Good day! Uy, bumisita ngay-an kita didi ha Yap San Diego Ancestral House. Kadaan ini hiya didi nga house kay ancestral house. Balit, nagbisita kami kay ginbibisitahan gihapon ini hiton mga tourist. Siyempre, tourist kami yana. O, aadi, sumakob kami didi, mag-upay didi an ira mga sculpture, tapos an mga kadaan nga mga pictures, aadi gihapon, pati mga paintings, ngan mga iba-iba nga mga gamit ha balay. So, naglibot-libot kami, ginpangita gud man namon kun may-ada didi morto. Balit, na-amaze kami kay damo didi an mga saints, mga santos ba, kun di ka maaram, tapos may-ada didi mga lampara, may-ada didi mga iba-iba, basta damo didi an imo makikit-an, iba-iba la. Medyo baga ngani makaradlok, kay baga nakita ka ba hin mga kuan ito, mga kadaan ba nga butang. Tapos bangin may-ada ito umurukoy, yay! Bangin may-ada ghost, yay! Arr! Katapos, maaram kamo, sumudo gihapon kami didto han may igbaw, may luyo, may nira backyard, ngan iba pa. Basta ginsudoy gud namon ini salit halabaay ini nga video kay medyo baga gin-video ko gud nga tanan kay para kumadi kamo, para makakita kamo kun ano kaupay didi an Yap San Diego Ancestral House. Man, nabayad ka la didi hin 100 pagsasakob. Katapos pwede ka na magsinudoy-sudoy, hinay la. Kay bangin ka didi makabuong, makaruba ka, ngan hin makagbayad ka lugod. Salit ako, naghinay-hinay la ako kay bangin an daba mabuka, tawaray, mabayad ngahaw kita. Mahal pa ito kontra ta kinabuhi ada. Ngan pagkatapos ito, maaram ba kamo, may-ada ko didi nakit-an bagat kan Lapu-Lapu man adto. Ngan sumaka kami ha igbaw, adi na, nakit-an naton an iba-iba nga mga salaming nga baga makaradlok talaga. Bangin may-ada gumawas na morto. Nagsudoy-sudoy kami salit kontento nga kontento gud kami hini nga amon didi magsinudoy-sudoy ha sakob. Makita ka gud han kaupay han kadaan, an design han kada gamit. An ambot kun hin-o ito nga artist, kamagkarit ito nga mga artist nga nag-design ito mga bisan mga lingkuran, mga higdaan, tapos an kuan, an ano't ngaran ito, chandelier, ngan basta ganado, nagaganaduhan ako, pero bagat makaradlok la kay pagsasaka igbaw, bagat naagot-iot, naagot-iot talaga, oo. Bangin kita malaprak, tawaray, hulog kita, ngan maaram ba kamo nga lumusad na kami, kay baga nahadlok ako ha igbaw, bisan ngani an akon baby. Ay, baby! Nadiri pagkadto didto han kwarto. Ngan gumawas na kami, ngan kumadi kami didi han kuan. Ini ano gintatawag ini, nakalimot ako. Ini nga, ambot, nangalimot ako it ngaran, basta adi na ha gawas. Katapos, dumiretso kami didto liwat han kadaan nga balay, pero sarado man. So, nag-video na la kami, kay under renovation kuno ini, i-renovate kadaan nga balay. Oo. Tapos, amo na iton, nagkagawas kami.